Isifundo sethu sesibili sibhaliwe kwincwadi ebhalelwa amaHebhere okuqala. Siqale ukufunda kwisahluko sesihlanu. Siqale ukufunda kwisahlukwana sokuqala siyokuma kwisahlukwana seshumi. Kwisihloko esithi uKristu umkhulu kunababingeleli abakhulu bomnqophiso omdala. Kuba wonke umbingeleli omkhulu engevele ebantwini nje umiselwe abantu ezintweni ezilunge kuThixo ukuze asondeze iminikelo kwanamadili ngenxa yezono enokutantamisa kwabangazi into nabalahlekileyo ekubeni naye ngokwakhe enxitywe ebulele. Ngenxa yabo ke ufanelwe ukuthi njengokuba esondeze abantu ngokunjalo ezisondezele amadili ngenxa yezono. Kanokunjalo akukho mntu uzithabathela ngokwakhe imbeko leyo, oyithabathayo ngobizwe nguThixo kwanjengo-Aroni. Ngokunjalo naye uKristu akazukisanga ngokwakhe kuba ebengumbingeleli omkhulu. Wazukisa ngokwathethwayo kuye wathi, "Ungunyana wam wena, mna ndizinikele namhla." Kwanjengokuba esithi nakwenye indawo, "Wena ungumbingeleli ngonaphakade ngohlobo lukaMelkisedeke." Owathi ngemihla yenyama yakhe xa wayesondeze izikhungo kwanezibongozo kulowo unako ukumsindisa ekufeni kunye nodanduluko olunamandla neenyembezi, waviwa ngenxa yokumhlonela kwakhe uThixo. Nokuba ebengunyana wafunda ukululama ngobunzima awabuvayo, waza ekugqibelele waba yimbangi yosindiso olungunaphakade kubo bonke abamlulamelayo, ebizwe nguThixo ukuze abe ngumbingeleli omkhulu ngohlobo lukaMelkisedeke. Siphela apho isifundo sethu sesibili.